Prezidente Repúblika kondekora Monseñór Marcos Pritsch ho grau kolar Orden de Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta kondekora enkarregadu negósiu Santa Sé, Monseñór Marcos Pritsch, ho grau kolar Orden de Timor-Leste, ne'ebé partisipa husi líder másimu órgaun soberanu sira, líder rezisténsia no mós diplomata estranjeiru sira. Grau kolar Orden de Timor-Leste nu'udar onra aas liu Estadu Timor-Leste nian. Atribuisaun ida-ne'e nu'udar rekoñesimentu ba Marcos Pritsch nia kontribuisaun esepsionál hodi hametin relasaun diplomátika entre Timor-Leste ho Santa Sé. Monseñór Marcos Pritsch, em reconhecimento e profundo apreço pelo inestimável serviço prestado à Igreja Católica e ao povo Timor-Leste durante o seu mandato como encarregado de negócios da Nunciatura da Santa Sé e por ocasião da atribuição da condecoração com o grau colar da Ordem Timor-Leste em cerimónia pública realizada em 28 de fevereiro de 2025. Um momento festivo, mas também de despedida em virtude da sua nomeação por Sua Santidade Papa Francisco como presidente do Departamento de Trabalho, que corresponde a Ministro do Trabalho de Santa Sé. Recordamos as capelas, igrejas, santuários que Vossa Excelência Reverendíssima visitou nas aldeias e sucos de todos os municípios e regiões do país. Nessas visitas pastorais, testemunhamos não apenas os seus profundos conhecimentos das línguas oficiais timorenses, tétum e português, mas também a sua caridade e misericórdia cristã, que o mantiveram sempre próximo das comunidades, deixando nelas uma marca indelével, tanto pessoal quanto institucional. Monseñór Marcos Pritsch hato'o agradesimentu ba Estadu Timor-Leste, tanba rekoñese ona ninia kontribuisaun hodi fó grau ne'ebé aas liu. Ha'u partikularmente haksolok tebes. Ha'u agradese profundu ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, tanba sei uma-na'in ba serimónia solene ha'u-nia despedida. Ida-ne'e no fó kondekorasaun mai ha'u ho onra aas liu kolar Orden Timor-Leste nian. Obrigadu barak, Señór Prezidente. Iha serimónia kondekorasaun ne'e, Prezidente Repúblika mós oferese prezente no mós karta deklarasaun, aleinde ne'e mós Prezidente Parlamentu Nasionál entrega mós votu louvór ba Monseñór Marcos Pritsch. Monseñór Marcos Pritsch sei desloka ba Roma, Itália, iha loron 8 fulan Marsu, hodi asume fali knaar hanesan Prezidente Gabinete da Autoridade do Trabalho iha Santa Sé. Agostinho da Costa, GMN.